Alcohol no ta bon pa bo salud y e por subi e riesgo di malesa di curason, problema cu higra y cancer, como tambe e por afecta bo salud mental. Anxiety refers to the emotional symptoms that can come up the morning after you have some drinks. Esaki por inclui ansiedad, tristesa, no pensa bon, tur cos ta irita bo, como tambe sentimentonan di culpa y berguensa. People can also experience on the physical side a racing heart, butterflies in the stomach, sweating and fidgeting. Alcohol por empeora condicionnan di salud mental como depresion, problema psicotico, bipolar, problema pa drumi, ADHD y problema relaciona cu trauma, y e por aumenta e riesgo di suicidio. Some great first steps are eating a healthy meal before drinking, drinking plenty of water, spacing out drinks, and diluting drinks, even with ice. E miho manera pa evita hangxiety ta dor di baha e cantidad di alcohol cu bo ta consumi of stop full. For some folks, having a drink or two can feel okay, for others, that won't be part of their lives. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.